Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Penanam 3. Selamat sore, selamat malam, selamat siang semuanya saudara-saudaraku. Kali ini Penanam 3 akan berbagi tip. Tapi mohon maaf ya saudaraku, apabila penemuanku ini sudah ada yang tahu lebih dahulu. Tapi saya baru mencoba sekali obat ini, langsung jos. Ini musim penghujan guys, musim penghujan, hati-hati dengan peternak kita guys, karena dari musim kemarau ke musim hujan maka banyak sekali penyakit ya guys. Nah, banyak penyakit. Ini ayamku sendiri sudah mengalami pilek atau ngorok loh guys. Nah, ada 3 nih yang ngorok. Nah, udah saya belikan bermacam-macam obat di tempat pakan ayam ya. Nah, ternyata tidak mempan. Nah, setelah pikir-pikir sendiri, kenapa tidak saya mencoba dengan obat ini. Nah, lalu saya coba guys, baru 1 kali kasih guys, alhamdulillah guys tuh. Tapi mau saya kasih lagi guys, sebentar lagi guys. Nah, ini baru 1 kali terkasih, udah mendingan guys, udah nggak ada suara ngoroknya lagi guys. Nah, ini ada 3 guys yang ngorok guys, ini 1 lagi, ada 2 lagi. Nah, ini juga ngorok guys tadinya guys. Nah, baru 1 kali kasih guys, langsung guys jos. Tapi sore nanti kita kasih lagi guys. Ini nanti sabar guys ya. Nah, mau tahu rahasianya guys, nanti guys ya. Nah, ikutin terus guys Penanam 3 guys. Sebentar lagi kita akan buka rahasianya guys. Nah, yang satunya lagi ngorok juga nih guys. Tapi alhamdulillah guys, baru sekali kasih langsung nggak ada suaranya guys. Nah, nanti kita kasih lagi guys ya. Mudah-mudahan 2 kali kasih langsung sembuh guys. Oke guys, nah ini ayam yang ngorok, kita akan kembali kasih guys ya. Nah, mau tahu rahasianya guys nih guys. Ini tidak asing lagi guys, pasti Anda tahu guys. Nih, bodrek, flu, batuk. Ini cukup dipotong 3 guys, potong 3 ya, kasihkan sepertiganya. Untuk ayam 1 sepertiga ya, jadi 1 butirnya 1 tablet ini, tablet dibuat ayam 3 guys. Nah, sekarang kita akan coba guys. Kita potong 3 guys. Potong 3 guys. Nah, segini guys, ini ya. Lalu kita masukkan guys. Oke guys, nah, itulah rahasianya guys. Cukup 2 kali kasih guys, sepertiganya guys. Cukup 2 kali aja, dijamin jos guys. Oke, selamat mencoba guys. Mohon maaf kalau salah-salah kata guys ya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.